Ихыркәшоуп «Амчыбжь иааит аамҭа» аихшьаалақәа рыҟаҵара. Хра злаз атемақәа ртәы еиҭарҳәоит Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Еснагь еиԥш ҳдырраҭара аформат инақәыршәаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз азҿлымҳара змаз атема ҳалацәажәоит минуҭқәак рышьҭахь. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еиҳа-еиҳа еицәахоит. Ашықәс ҿыц аԥсуала аԥсуа ҭаацәарақәа иазгәарҭеит ажьырныҳәа. Аԥсны иҟоу Аладатәи афедералтә округ арратә базаҟны алаҵаҟаҵара иалагеит уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьатәи аамҭазы тема хаданы иаанхоит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа. Ишдыру еиԥш, ҳазҭалаз ашықәс азы уи аицәахарахь еихеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы ареспублика зегьы аҟны аԥкрақәа алагалоуп. Еиҳарак уи зыхҟьаз аныҳәамшқәа раамышьҭахь аҿкы зыдбалаз рхыԥхьаӡара иахьазҳаз ауп. Иахьазы ковид-19 аҟынтәи аҽыхәышәтәра иаҿуп 2000-ҩык рҿынӡа ауааԥсыра. Ҽнакала атест азҭо рҟынтә 30 процент шычмазаҩышьақәа ӷәӷәахоит, насгьы иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿареи ахәыҷқәеи рыбжьара ичмазаҩхаз шырацәоу. Атәылаҟны аус руамызт аҵараиурҭақәеи акультуратә усҳәарҭақәеи. Аԥсны Ахада нап зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны амасатә уснагӡатәқәагьы мап рцәыркит. Иара убас азеиԥш крыфарҭақәеи акаҳуажәырҭақәеи русура аанкылоуп. Аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешба иқәҵара инақәыршәаны аџьармыкьақәа аус рулоит аграфик ҷыдала, мчыбжьык ахь ҩынтә. Амаҭәа ахьырҭыҩуа ҩашалеи мҽышалеи, ашәыреи ауҭраҭыхи аухәар алшоит ԥшьашалеи сабшалеи. Абарҭ аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкаара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ҳтәылаҿы аҿкы чымазара аларҵәара маиурц азы иалагалоу аԥкрақәа инарықәыршәаны аџьармыкьақәа аус рулароуп араионқәа рхадацәеи асанитартә-епидемиологиатә станциақәеи иаларгало аграфик инақәыршәаны. Убас Аҟәа ақалақь ахадара излашьақәнаргылаз ала, аџьармыкьа хадеи ахәҳәа аахәҭратә ҩны Сухумприбори аус рулоит мчыбжьык ахь ҩынтә инеивыга-ааивыганы. Аџьармыкьа хада аус аулоит аԥшьашеи асабшеи, Сухумприбор аҩашеи амҽышеи. Ииашаҵәҟьаны иахьа аџьармыкьа аус ауӡомызт, аха убри аан дәқьанқәак аартын. Асабша мҽыша аус ууа, хәымш аус умуа, ани, ҩымш уаа хәымш аус анырмулак, анааилак, жәларак еиманы ицоит, обычные дни, аурысшәала уҳәозар, в обычные дни шәааир, ирымбои ауаа шааҟоу? Иуҳәозар, мчыбжьык рахь ҩынтә иаркы или знык иаркы санитарный день шәа иҟаҵа. Егьырҭ обычные дниқәа иаартны иҟазар иамуеи? Аҳәынҭқарра ишырҳәоуп ҳа ҳашцо. Просто уажә ҳа иҳаракит, иаҳрыцқьоит, егьиуеит, аӡәгьы иааҳашьҭӡом, егьиӡом. Убри азоуп, маскагьы ҳхам, егьи. Аџьармыкьа аҩныҵҟа ахәа аахәҭратә ҭыԥқәа аркызар, амҩа иаԥну адәқьанқәа шамахамзар зегьы аус руеит. Уаҟа аҭагылазаашьа еиԥшӡамызт, ҭыԥқәак рҿы ацәаҩцәа иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозар, даҽаџьара урҭ аԥҟарақәа еилаган. Ҳара ҳаҭааит еснагь ауаа рацәа ахьыҟоу адәқьан «Кормилица». Араҟа аҭааҩцәа агәаран иқәгылан. Адәқьан аҿы иалагало асанитартә ԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәоит. Зныкала адәқьан ахь 10-ҩык иреиҳамкәа ауаа ҩнарҵаӡом. Ацәаҩцәа зегьы асабрадақәа рҿоуп, аҩналарҭаҿы иқәгылоуп антисептик. Асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәоит, антисептик ҳазгылоуп, ашә уаныҩнало, аҷкәын ҳазгылоуп абра, ааҩык, 10-ҩык рыҩнуҵҟа иреиҳаны инаҳажьлаӡом, амаска змам иааиуа дыҩнаҳажьлаӡом, амаскада атовар ахәара алшара имаӡам. Адәаан иаҳзыԥшуп адистанциа рыбжьаҵаны, аӡәаӡәала иҩнаҳажьлоит, аӡә дандәылҵлак аӡә дыҩналоит. Напҭаԥақәа изцәыцәгьадоу ауп, хәыҷык аԥхьаӡара аан, арбгара аан, зегь рыла ирцәыцәгьоуп, егьыс антисептикқәа хәыҷқәа акассақәа рҟны ирзықәгылоуп, зегь антисептик ахьыршьуеит, аперчатка зымхамгьы даазар. Хәыҷык ицәгьоуп зегьы аҟаҵара, аха иахәҭоуп даараӡа. Уажәаԥхьагь хәыҷык иахәаԥштәын, ари зегьы ҳара иахьа жәраанӡагьы аус зуеижьҭеи ашьжьымҭан иаркны ахәылбыҽханӡа амаскақәа ҳҿоуп, амаскақәа ҳамӷаҳӡом. Уи еиԥш иааиуагьы амаскақәа рымӷарҵоит еиԥш ҳрыҳәон, уи аԥхьагь ҳаҿын, уажәгьы ҳаҿуп, ирҳәо анҳәоуп, иахьынӡаҳалшо ҳаргьы ҳақәныҟәоит. Иазгәаҭатәуп ауааԥсыра рҟынтәи адәқьанқәа рҿы асабрадақәа ныҟәызго шмаҷу. Ас еиԥш иҟаз апроблема ыҟан ауаажәларратә транспорт аҿгьы. Аха араҟа аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхеит, арныҟәцаҩцәа апассаџьырцәа асабрада рҿамкәа ишьҭырхӡом. Ахәа аахәҭратә ҩны Сухумприбор иахьа аус ауӡомызт. Анаҩс иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы ҳарҭааит акрыфарҭатә обиектқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны аресторанқәа, акаҳуажәырҭақәа русура аанкылазароуп, аха убри аан акрыфарҭатә обиектқәа аус аус рур рылшоит афатә ҿаҵаны изго рзы мацара. Аресторан «Дем» аҟны акамера ахь ацәажәара мап ҳцәыркит, аха хаҭалатәи ҳаицәажәараан иазгәарҭеит аус шыруа афатә ҿаҵаны изго рзы, насгьы аресторан аус ауеит асасааирҭаҿы иаанкылаз аԥсшьаҩцәа рзы. Акаҳуажәырҭақәа «Сохо», «Виноград» аркуп. Акрыфарҭа «Аӡыхь» аҿы излаҳарҳәаз ала, ажьырныҳәа 15-нӡа аус руан афатә ҿаҵаны изго рзы, уажәы уи аусура ааныркылеит. Акаҳуажәырҭа «Бисквит» аҿы акәзар, иара абраҟагьы аус руеит афатә ҿаҵаны изго рзы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳара ҭелла ҳаҽшьимаҳдеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Вахтанг Иордан ачымазара ҿкы зыхьуа ахьырхәышәтәу аковид-центрқәа рнаҩсангьы егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҿгьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Ҳаиҿцәажәараҿы иара иазгәеиҭеит ҳара ҳхы ҳамеиҷаҳар аҳақьымцәа иҟарҵо мацара шазымхо ачымазара аанкыларазы. Аковид чымазара зыхьуа ҳауаажәлар ирызхоуп ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭыԥ шаҟаҩы ыҟоу, зегьы рзы аҭыԥ хиоуп, имазеиуп, ихҭәу ыҟоуп, уамак ихҭәым, маҷк ахагоугьы иҟоуп. Егьырҭ ачымазарақәа змоу, ковид акәымкәаны, урҭгьы рхыԥхьаӡара еиҵхеит, избан акәзар, ковид иацәшәазар акәхап, уамаӡак зыҽцәырзымгаз ачымазара имамзар ауаҩы ахәышәтәырҭа шҟа дымнеиуашәа сгәы иабоит. Аковид змам, егьыс ачымазарақәа змоу рыхкы рацәоуп, иҟоуп ҳАԥсны ақалақьқәа иахьабалак рҿы ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭыԥқәа иахьнеиша, аҳақьым дахьрықәшәаша, азҵаара ахьырҭиша, аҭак ахьроуша. Аҳақьымцәагьы рыӡбахә умҳәар иашам, избан акәзар, даараӡа аџьабаа рбоит, даараӡа ааԥсара рыхьӡаны иҟоуп. Ҳауаажәлар рхы гәаҭаны, излауала рхы рхьчуа, убри иазхәыцуа, убыс рхы мҩаԥыргуа иҟазар, уажә ишыҟоу аасҭа ибзиахон даара. Аҭаҳцәараҿы ачымазаҩ ковид зыхьыз аӡә дахьыҟалаз, арҭ ҩымчыбжьа усура изцом, ауаа ахьыҟоу рнеира аҭахӡам, ус аума, агәылара инеиргьы аҭахӡам, избан акәзар, ачымазара иҵегь инаскьаргар, иҵегь ауаа ирырҭар ауеит иазымхәыцӡакәа. Ус адагьы ишахәҭоу еиԥш ала, амедицина аганахьала ишахәҭоу еиԥш ала, ҩымчыбжьа убри мҩаԥаргароуп. Ҩымчыбжьа аамышьҭахь рхы иақәиҭуп. Насгьы аҳәынҭқарра аоперштаб аҳәынҭқарра ирҳәеит, абас ахьыҟалаз ауаҩԥсы ихымҩаԥгашьа ҳәа. Убра ишаҳәо еиԥш, хымԥада, хныҟәгашьас ачымазара зҭааз абасоуп ишыҟоу, уаҳа даҽакала. Ирацәаҩуп иахьа уажәраанӡагьы ари ачымазара шшәарҭоу хазымҵо. Акоронавирус раԥхьатәи асимптомқәа цәырҵыргьы, ахыԥхьакра аԥҟарақәеи апрофилактикатә уснагӡатәқәеи еилазго. Иазгәаҭатәуп ари аҿкы ачымазара зегьы еиуеиԥшымкәа ишырхырго. Раԥхьатәи асимптомқәа цәырҵуеит хымш, жәамш рыҩныҵҟа. Акоронавирус зыхьыз рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, ауааԥсыра агәҭынчымра рызцәырнагоит уи азҵаара. Сара сколлега Елана Лашәриаԥҳа ковид 19 лыхьны Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы дышьҭоуп. Арҭ амшқәа рзы лҭагылазаашьа маҷк еиӷьхеит азы, WhatsApp ала ҳаҽлымаҳдеит. Лара леиԥш акоронавирус рыдбалан лҭаацәа зегьы. Елана илҳәоит ачымазара шыҟаз агәра шылгоз, аха ас еиԥш ихьанҭоуп ҳәа дшыҟамыз. Лара зегь рахь ааԥхьара ҟалҵоит иақәнаго аԥҟарақәа хырҩа рырымҭаларц, дасу хаҭала икьысаанӡа аԥшра аҭахӡам, лҳәоит иаалышьҭыз авидео аҿы. Ишҳамаз, нас, ушьҭа агәҩара анаҳк инаркны, иаразнак атест аҳҭеит, иаразнак ала аҳақьымцәа рахь ҳнеит, иаразнак ала акапельницақәа рыҟаҵара ҳалагеит, алаҵақәа рықәыргылара ҳалагеит, иаразнак ала ахәшәқәа рыдкылара ҳалагеит, ахәыҷқәа ранализқәа зегьы аҳҭеит. Аха хаҭала сара сеицәамхозар сеиӷьымхаӡеит, ахәыҷқәа имарианы ирхыргон, сымшәбагьы бессимптомноуп, ишьапы дшықәгылоу ихгара даҿуп уажәшьҭа, зегь ҳа ҳагьы иара иоуп, акраамҭа иҵуа ичмазаҩушьҭеи, ушьҭа отрицательный аауазар ҳәа ҳгәы иаанагот атест аиҭар. Ахәыҷқәагьы ранализқәа зегьы еиқәшәоуп, ибзиоуп. Сара дсышьҭагылан лшора ахала сан. Сан лшора анхала, Аԥхьа 37 рҟынӡа аҽышьҭакны иаҟан, аха нас 39 ихало, 40 рзгагьы агымкәа ихало, иаҳзымылбаашьҭуа убыс иалагеит. Илжәуаз ахәшәқәа лыхәаӡомызт, ашоура лбааӡомызт зынӡак. Саргьы мышкы исыман, мышкы исымаӡамызт, аха ашоура анаҩс асимптомқәа исымаз ӷәӷәан, каамеҭ иӷәӷәан, анырра ӷәӷәа сырҭон. Ҳшаҟаз ус ҳаицәахеит. Арҭ антибиотикқәа иҟаҳҵозгьы ҳмыхәаӡеит, акагьы ҳмыхәаӡеит. Шьҭа аҩбатәи аан ҳраԥҳақәа ҭаҳхыр акәхеит. Сара еимҳәа ӷәӷәа сзацлеит. Аҵыхәтәан санеимҳәоз, ашьалан убранӡа сеимҳәа ӷәӷәан. Уи анызба, нас еилыскааит, ушьҭа сымшьҭаларада ӷәӷәарҭа шсымам. Аҳақьымгьы иаразнакала илҳәеит, исгәаԥхаӡом брыԥҳақәа, апневмониа ахьиасхьеит бышьҭа лҳәа. Санааргаз ахәышәтәырҭаҿы сатурациа 88 ракәын исымаз, илаҟәны иаҟан. Аҳауа даара иуадаҩны изгон. Ҳшьа ажәпара иалагахахьан, уи ахәшәқәа ҳжәуан, аха иамыхәаӡеит. Иаразнак хәшәыла-быӷьшәыла ҳаиқәдыршәеит. Нас ҳахәышәтәра ианыз ахәышәқәа рыԥсахын, даҽа хәшә ҿыцқәак, еиҳа иӷәӷәаз апрепаратқәа ҳаҭара иалагеит. Араҟа ҳаицышьҭоуп. Аҽыхәышәтәра ҳаицахысуеит санхәа, сан, сара. Урҭ сара саԥхьа мышкы иааргахьан. Иахьа хәымшуп сара араҟа сышьҭоуижьҭеи. Даараӡа ирацәаҩуп ишьҭоу, даараӡа, иааиуагьы даараӡа ирацәаҩуп, ашьыжь инаркны абраҟа агәаран шьақәгылоуп еснагь, изҭаху, атестқәа раҭара зҭаху аауеит, аха ирзышьҭаҵаӡом, ашьҭалара зҭахугьы рацәаҩуп, аха ирзышьҭаҵаӡом, избанзар 27 ҭыԥ роуп иҟоу, 27-гьы ҭәуп абыржәтәи аамҭа азыҳәаны. Араҟа аремонт усурақәак ирылагеит, ишеилыскааз ала, еиҭа иацырҵоит апалатақәа, избанзар араион дууп, араҟа ахәышәтәра бзиа шыҟоу рдыруеит, зегьы абрахь иаауеит аҽыхәышәтәра ҳәа. Егьирахь, ахәышәтәра ҳахысуеижьҭеи акырӡа ҳаиӷьуп, ҳәарада, арахь ҳмаазҭгьы хаҭала сара сшыҟалоз атәы аҳәара сцәыуадаҩуп. Иҭабуп даараӡа ҳәа ласҳәар сҭахуп Мадона Қарбеи-ԥҳа Кьышьмариа, абра ҳахьҽаҳахәышәтәуа ахәышәтәырҭа аҳақьым хада, шьыжьы инаркны хәлаанӡа лчымазцәа дрывагылоуп. Уанаалзаслакгьы аҭел шьҭылхуеит. Иара убасгьы амедиаҩшьцәа даара ақәцарак рыла иаҳзыҟоуп. Дара ишырҳәо ала, араҟа аус зуа шамахамзар зегьы коронавирус чымазара рхыргахьеит, русура даараӡа ихьанҭоуп, ари иршәу ҷыдала иашәҵатәы ашоура бааԥс аҵоуп. Уаха хәынтә-фынтә иҩналан угәарҭоит, ҽынлагьы убыс. Акызаҵәык сызшәыҳәо, шәхы шәеиҷаҳала, ари чымазара ҿаасҭоуп. Ари зцәа иалалаз, изхызгаз, сгәы иаанагоит ихашҭыр ауеит ҳәа сгәы иаанагом, избан акәзар, уцәеижь убри аҩыза азаанацоит, убри аҩыза ареакциақәа цәырҵуеит. Сара сшоура тәаӡомызт, хымш итәаӡомызт, 38, 39 рҟынӡа ихалон. Нас икаҳаит 37 градус рҟынӡа, ирзышьҭыхӡомызт, акапельницақәа ҟасҵеит, аха ишьҭыҵӡомызт 35 градус еиҳаны. Ашоура анкаҳа, апульс иаҳа аццакра лаҟәит. Уи сгәы ианырит, сгәы сыхьра иалагеит. Аки-аки еицрыԥшьуп, нас акануахьлагьы даҽакы ацәырҵуеит. Убри аҟынтәи шәхы шәыхьчала, сшәыҳәоит, ишышәдыруа, шәшычмазаҩу шышәдыруа, сабрадада шәдәықәымлан, узвысуа, аԥсшәа зуҳәо, изуркыз рцәа иалоу уздырӡом, ишырхырго уздырӡом. Ҳара атестқәа ҳзымааӡацызт иположительный, нас симптомқәа анҳау нахыс ҳаазыдгыло зегьы ираҳҳәон, нас избанзар ҳдәылымҵыр амуӡеит, аҩны асабрадақәа ҳҿаҵаны ҳдәылҵуан, ҩба-хԥа асабрада, анапҭарԥақәа, иара ҳаҩны еихагыла алифт ҳахьлозгьы напҭарԥада сҭалаӡомызт, избанзар уа згәабзиара уашәшәыроу ауаа ҩноуп, ахәыҷқәа змоу ауаа ҩноуп. Агруппахь, WhatsApp ахь исышьҭит, абас агәҩара ҳамоуп, сшәыҳәоит, шәнапқәа аспирт рықәышәҭәала, антисептик ҟашәҵала ҳәа, избан акәзар, ушьҭа нас асимптомқәа реиҳарак ҳхы иадаҳбалахьан, атест ҳазыԥшын аҟароуп, мамзар ишҳамаз ҳдыруан. Ҳаазыдгылоз иаҳӡаӡомызт, зегьы раҳҳәон, ҳамԥын шәмааин ҳәа, џьара чак ааҳхәозаргьы, ҳамԥын шәмааин, подозрение на ковид ҳҳәон, ишәымӡан, сабрадада амҩа шәанымлан, аҽарӷәӷәеит даараӡа ари ачымазара, даараӡа ишәарҭоуп. Уи зхызымгац изеилкааӡом. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аиҳабыра реилазаара алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла аҩныҵҟа акоронавирус инфекциа аҽахьарҭбааз инамаданы. Иазгәеиҭеит ҿыц иалагало аԥкрақәа хьаҳәчаҳәрада рынагӡара шахәҭоу ауааԥсыра ргәабзиара аиқәырхаразы. Иара убас дазааҭгылеит ҳазҭоу амза ари азҵаара аганахьала арежим ӷәӷәала ишазнеитәу. Иҳаҩсыз ашықәсазы атәыла аҩныҵҟа акоронавирус чымазара аанкыларазы аиҳабыра иазоурыжьит 257 миллион мааҭ. Аԥсуа ҳақьымцәа ирылшаз рацәоуп, афырхаҵара аадырԥшит уҳәар алшоит. Ҳара урҭ ҳрыцхраароуп ари аус аҿы ихадоу, иалагало аԥкрақәа рықәныҟәароуп, иҳәеит Владимир Делба. Аҳәынҭқарра Ахада идҵа ҟаҵарала ҿыц иалагало аԥкрақәа рынагӡашьа ахылаԥшра аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапы ианҵоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵаҟаҵара инақәыршәаны ари амчыбжь азы аилацәажәара мҩаԥигеит Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Уи иалахәын аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа, амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа, ареспублика асанитартә ҳақьым хада, Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы Аҳәынҭқарра Ахада идҵаҟаҵара ианагӡашьоу, иара убасгьы амаининг фермақәа русура аанкыларазы имҩаԥырго аусурақәа рылҵшәақәеи ирылацәажәеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра адҵаҟаҵарала Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсара иахьаҵанакуа зҭагылазаашьа уашәшәыроу атранспорт аныҟәара аанкылоуп. Ари аԥҟара алагалоуп амашәыр ҟамларц азы, ҳтәыла иаҭаауа асасцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи рыԥсҭазаара ашәарҭа аҭамыргыларазы. Риҵаҟа ихало атранспорт агәаҭара еиҿкаауп агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ аҟны. Араҟа иҭырҵаауеит атранспорт аҭагылазаашьа, еиҳараӡакгьы аӡынразы амашьына абырбалқәа ахьынӡеиқәшәо. Ҳтәылаҿы афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аиҳабыра ауснагӡатәқәа жәпак шрыдыркылахьоугьы, афымцамч иамоу ахархәара иахьынӡахәҭоу иагымхацт. Амаининг фермақәа ицәырыргаз ауадаҩрақәа шыҟац иаанхоит. Ҳреспублика амчхара асистема иахьа изҭагылоу аҭагылазаашьеи Ингәыр ГЕС аусура аанкылахар, Урыстәылатәи афымцалашара аиура шымҩаԥысуа ирызкуп Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Ҳтәыла афымца алашаразы ипроблема духаз, ауаажәларраҿы агәынамӡара ӷәӷәа зхылҿиаауа амаинингтә мыругақәа ралкаареи урҭ раҿыхреи рзы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп. Аха убас шакәугьы, афымца алашара ахархәара аамҭак азы иагхозаргьы, нас дырҩегь арбагақәа ирыцлоит. Иҟоуп азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа зусура ааныркыло амаинингтә фермақәа хара имгакәа ҿыц ианаҿаркуа, убри алагьы ақәыӷәӷәара еиҳахоит. Уи инаҷыданы, ашықәс ҿыц аламҭалазы аинтернет ахархәаразы иалагалаз аԥкрақәагьы амаинерцәа ааннамкылеит, дара уи азҵаара аӡбарагьы рылшеит. Иадаҳгалеит аинтернет-провайдерцәа уи аус еиҿаҳкааз аҟны, аха абарҭ рус инарыгӡаз хымш-ԥшьымш ауп иахьҳазхаз. Аԥхьа, нас, аусура ианалагаҵәҟьа даара ибзианы иаҳнарбеит афымца ахархәара шагхаз ирацәаны, 80 мегаватт рҟынӡа инеит аԥхьаӡаҵәҟьа, сааҭк, ҩ-сааҭк, х-сааҭк рнаҩс иақәхо иалагеит. Абжьаратә 50 рҟынӡа ишьақәгылеит, анаҩсан, ҩымш-хымш ирҭагӡаны, ҿыц ишаҟаз, иахьаҟаз аҭыԥаҿы ихынҳәит афымца ахархәара. Рхы иадырхәеит Урыстәылатәи аспециалистцәа, аратәи аспециалистцәа, зегь рыла нас уи аҭагылазаашьа иавсит. Ну, иахьынӡазбо уи зыхҟьо, азакәан ишахәҭоу аус ахьамоу азыҳәаноуп. Аферма дуқәа змоу раасҭа имаҷны амыругақәа ззықәгылоу амаинерцәа ралкаара еиҳа иуадаҩуп. Иахьа ҳамчқәа рыла аусурақәа ҳарҿуп, аԥхьа иаԥаҳҟақәаз, иаҿаҳхыз, ҳзацәажәаз ауаа ишәырцә ҳәа, актқәа рнапы иаҳаркхьан, ҿыц рылсра иаҿуп аҷкәынцәа, дырҩегьых иаҿазкыз, нас, иаҟаҳҵац аус ҳаиҭаҿуп, иаҿазкыз ҳарцәоит, аха ахара ҳазҭо, нас, адуқәа, аферма дуқәа ракәымкәа, абарҭ аҩнқәа рҟны идыргылақәаз, убырҭ рхыԥхьаӡара рацәахо иалагеит, урҭ, нас, рарцәара аҟны аус иаҳа иуадаҩуп, рыԥшаарагьы иаҳа ицәгьоуп, убри иахҟьаны, нас, ҳус арцәгьоит убырҭ раҿыхра. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳтәылаҿы афымца лашара графикла идырцәаӡом, аха афымца еихшарҭақәа рҿы иазԥхьагәаҭам апроблемақәа анцәырҵлак, ҭыԥқәак рҿы уи ырцәатәхоит. Убри азоуп ауааԥсыра ргәы рҽанӡамкәа афымца лашарада изаанхо ҳәа азгәарҭоит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Аграфик алаҳгалартә аҭагылазаашьа аӡам уажәы, избанзар, нас еиҳа хар ҳамаӡамкәа афымца рыҭара ҳаҿуп, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәылантәи апериток ҳамоуп. Убри нас ҳазҵаарақәа еиҳа иаӡбоит, аха ҳара ҳподстанциақәа, афымца еихшарҭатә ҭыԥқәа ақәыӷәӷәара рацәаны иахьамоу, хаҭала иалкааны, ҭагылазаашьала ҳахьазнеиуа ҭыԥқәа ыҟоуп, хаҭала иалкааны афымца, нас рацәаны ахархәара ахьамоу, ақәыӷәӷәара ахьырацәоу аҿыхра ҳақәшәоит, нас афымца еихшарҭатә ҭыԥ аусура иԥымҟьарц азыҳәан. Иахьазы ҳтәыла ауааԥсыра афымцамч роуеит Егрынтә еиԥш Урыстәылантәгьы, аха ажьырныҳәа 20 рзы ишазгәаҭо еиԥш, Егрытәи афымца станциаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагар, усҟан алашара Урыстәылантәи иҳаулоит. Ҳара уажәы иҳамоу апериток аӡы ахьазымхоз иахҟьаны иҳадаҳкылаз апериток ауп Урыстәылантәи, аха аԥхьа ҳалацәажәон ҳаҟан азҵаара, ишыжәдыруа еиԥш, Ингәыртәи астанциа аанкылара, аиҭашьақәыргылара аҭыԥ аусурақәа рымҩаԥгара аан, убысҟантәи аамҭа азыҳәан Урыстәылантәи Аԥсны азхаша афымца ҳарҭара иҟоуп, убри рзы аилацәажәара ҳамоуп, аха уи амза 20 нахыс ауп. Уажәы иҳамоу апериток амза 20-нӡа инаҳагӡартә еиҵаҳхроуп. Убри еиҵаҳхырц азыҳәаны ҩымш-хымш иадамзаргьы ауадаҩрақәа ҳазҵысыр ауеит, амза 20-нӡа ҳнеиаанӡа, аха иахьа иахьынӡаҳбо аӡы ацлара иаҿуп. Абасала, макьаназы атәыла афымца амчхара асистема ақәыӷәӷәара шамац иаанхоит. Уи ҭышәныртәаламзар, аԥхьаҟа афымца лашара аус аҿы иҟоу апроблемақәа ирыцымлозар, ирыгхаӡом ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Уи иазкын ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа мза раԥхьатәи амшқәа рзы иҟаз абылрақәа. Апресс-конференциа аартуа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иҳәеит, ԥхынҷкәын мза 8 инаркны ажьырныҳәа мза 10-нӡа иҟаз абнатә былрақәа ирыхҟьаны ааха шаиуз 3000 гектар инарзынаԥшуа адгьыл ҵакыра. Убри аамҭа иалагӡаны амцарцәаҩцәа 68-нтәи абылрақәа ахьыҟаз аҭыԥқәа рахь инеит. Лев Кәыҵниа иахәҭаны иԥхьаӡоит абас еиԥш иҟоу абылрақәа зхылҿиаауа инагӡаны рыҭҵаара, уи азы аҭакԥхықәра ҟазҵо азакәан адкылара. Ашықәс ҿыц аԥсуала, аԥсуа ҭаацәарақәа иазгәарҭеит ажьырныҳәа, мамзаргьы Бзыԥ ишырҳәо хьыџьхәама. Аныҳәара мҩаԥыргоит амза 13 ауха, ма шәахьеиԥшьашалеи ажьира иаҵагылоу ыҟоуп. Ҳажәлар наџьнатә аахыс иазгәаҳҭо аныҳәа аҽны ирацәаҩуп зџьынџь ҩнқәа ирҭаауа. Ажьырныҳәа иацуп ахатә кәамаҵамарақәа, иршьуеит арбаӷьқәа, иржәуеит акәакәарқәа, ажьира иамҵаныҳәоит. Дасу иҟаиҵоит ишидыруа, еиҳабацәа ишидырбаз. Аԥсуаа рдоуҳатә культураҿы ари аныҳәа аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылоит. Ажьырныҳәа иадырҳәало ргәыӷрақәа еиԥшуп ҳазшаз, илԥха, игәыԥха. Уажәааны иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аӡынтәи аԥышәарақәа цоит. Аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы урҭ мҩаԥысуеит иахәҭоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Ауниверситет анапхгара уи зегьы хылаԥшра арҭоит, астудентцәа гәыԥ-гәыԥла еихыршеит. Ауниверситет аихагылақәа зегьы рҿы антисептикқәа ықәгылоуп, акыр иацклаԥшуеит асабрадақәа рныҟәгара. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы ачымазара зыхьыз арҵаҩцәа ыҟоуп, астудентцәа ракәзар, агәыԥқәа ркураторцәа заа еилыркаауеит урҭ ргәабзиара зеиԥшроу асессиа алагамҭазы. Уажәы аԥышәара ззамҭо ирымоуп алшара, Анаҩс ргәабзиара анышьақәдыргылалак ашьҭахь аҭира ҳәа аанацҳауеит ауниверситет апресс-маҵзура. Ишәгәалаҳаршәоит, 2020-тәи аҵарашықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адкыларатә комиссиа ишырӡбаз ԥышәарада ауниверситет аҭалара. Ауниверситет актәи апроректор Виктор Маланӡиа ишазгәеиҭаз ала, актәи аԥышәаратә сессиала еилкаахоит хәыда-ԥсада анаҩс зҵара иацызҵо, мамзаргьы ахә ахызшәало. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи арратә базаҿы аплан инақәыршәаны алаҵа ҟаҵара иалагеит ажьырныҳәа 15 рзы ҳәа аанацҳауеит Аладатәи афедералтә округ апресс-маҵзура. Актәи апартиаҿы иҟоуп 500 доза ҩ-шьақәгылак рыла еилоу авакцина Спутник V. Алаҵаҟаҵара аграфик инақәыршәаны раԥхьаӡа уи роуит анапхгаратә еилазаара, амаҵзуратә напынҵақәа назыгӡо амедицинатә усзуҩцәа, Аладатәи афедералтә округ аруаа. Уи аԥхьа дара иақәнаго амедицинатә гәаҭарақәа ирхысит. Авакцина иахҟьаны макьаназы зҭагылазаашьа цәгьахаз, мамзаргьы изызхымгаз ҳәа аӡәгьы дыҟам. Алаҵаҟаҵара мҩаԥыргоит хатәгәаԥхарала, уи мҩаԥысуеит ҩ-етапкны, хымчыбжьа бжьаҵаны. Уи зларҵаз зегьы рҭагылазаашьа амедикцәа ацклаԥшуеит. Уажәазы абри ауп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.